ko e vavangaʻi e sivilaise onoʻaho, ʻa ia ʻoku ma faʻa ʻoatu pea mei heni pea mo Palōfesa Toketā Siosiua Lafitani. Ko ʻeku kole pē ke ma ngāueʻaki pē ha ngaahi lea ʻoku mahino ke lava ke hoko atu ʻaki ʻetau polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni pea mei he Maʻananga ko ia Loʻau ʻi Kenipela pea mo e fakaʻamu ʻoku ongo lelei atu ʻetau polokalama he ʻaho ni kiate kimoutolu ki ʻapi na, pea pehē foki ki ha niʻihi te nau lava ʻo toki mamata mai ʻi he polokalama ko eni. ʻOku talitali lelei koe ke tau kau fakataha ʻi he polokalama ko ia, ʻi hono vavangaʻi ʻo e sivilaise ko ia onoʻaho, pea pehē foki ki he taukei. ʻI he houa ni foki ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa Palōfesa Toketā Siosiua Lafitani, mālō ʻetau maʻu e ʻaho ni, pea mālō e ngāue pea mei Kenipela na, ʻi hono fakahoko e ngaahi ngafa kehekehe mo e ngaahi fatongia, ka ʻoku aʻu mai eni ki he uike ni, ki heʻeta polokalama ko ia, ko e vavangaʻi e sivilaise onoʻaho, pea ʻoku fakafiefia lava ke ta toe kau fakataha heni, ke hoko atu ʻeta polokalama. Fēfē hake Palōfesa? Mālō ʻaupito Tonga, pea ʻoku ou fakafetaʻi ʻi he maʻu faingamālie, pea ke kei maʻu faingamālie, ʻoku ou fakafetaʻi pē heʻeta ʻomai, ta moʻui lelei. ʻOku ou fakamalumalu atu pē ʻi he fakatapu ko ē ke fai, mo e talamalu e fonua, lotu mo e ako, ka ʻoku ou lelei pē pea mo Luseane, pea mo e fāmili, mo ʻetau Loʻau, pea mei Maʻananga ko eni Kenipela ni. Ko ia. ʻI he ngaahi fakatalanoa foki Palōfesa naʻa ta fononga mai ai, talu e kamata ʻeta polokalama ko eni, mo ta haʻu he, naʻa ta kamata mai ʻaki e ngaahi, ʻeta hanga ko ē feinga ke maʻu ange e fakakaukau, pe naʻe tupu mei he hā ʻa e fakakaukau ko ē ʻa e kakai ke nau vavangaʻi ko ia e ʻilo, pea nau ngāueʻaki e ngaahi taukei ko ē ʻoku nau maʻu pea lava ke nau ngāueʻaki e ngaahi fananga, pea pehē foki e ngaahi talanoa fakalotu, e ngaahi meʻa pehē. Ka ʻi he kamataʻanga naʻa ta kamata mai he ngaahi fananga. Naʻa ta talanoa foki ki he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e ngaahi fananga, hangē ko e ngaahi fananga ko ia ʻa tautolu mei Tonga. Naʻa ta talanoa ki he ngaahi fananga ko ia ʻa e kau Mauli, pehē foki ki he fananga ko ia ʻa e kau Siapani. Pea ʻoku lava ke tau lava leva fakahoa ia ki he fakakaukau ko hono vavangaʻi e ʻilo ē Palōfesa, pea ʻoku ou kole ke ta kiʻi fakamāʻopoʻopo mai ange pea mei he kamataʻanga ko ia, ke ta toki fonofononga atu ai pē ai ki he ngaahi kaveinga ko ē kuo ta ʻosi talanoa ki ai. Mālō ʻaupito Tonga, pea ʻoku ou fiefia ʻi he ta aʻu ki he konga fakaʻosi ʻa ʻeta polokalama. Pea mo hoʻo fokotuʻutuʻu mai ke ta toe huluʻi mai pē he ko ʻeta polokalama fakaʻosi eni ki he 2021, ʻi he uike ni. Pea ʻoku ou fiefia pē ʻi hoʻo toe hanga ʻo toe huluʻi mai ke ta toe fai ha vakai ki he ʻuhinga naʻe fili ai e kaveinga ko eni, pea mo e tefitoʻi fakakaukau ʻoku ne hanga tataki, pea mo e ngaahi vavanga, pea mo e ngaahi fakakaukau ʻi he kamataʻanga ki he ʻuhinga ʻo e tupu mai ʻa e ʻū meʻa. Pea kuo ta ʻosi talanoa mai, ka ʻoku ou toe fiemaʻu pē ke toe fakamanatu pē ki he houʻeiki mo hotau kāinga ʻoku meʻa mai, ʻa e tau pehē ko e kaveinga ko ē ʻoku ne huluʻi ko ē ʻa e foʻi talanoa, pe ko e foʻi theme, ē? Pe ko e tamaʻimata. Ko e ta hanga toʻo mai ʻa e fakakaukau ʻo e vavanga. Pea mo e taukei, mo ʻena kehekehe, mo ʻena felāveʻi, mo hona fihi ʻi he tukuʻau mai e faʻahinga e tangata, ʻo ta hanga leva ʻo siofi ʻaki ia ʻa e anga ʻo e tui, mo e anga ʻa e vavanga ki he tupu mai ʻa e ʻū meʻa. ʻA ia ko e meʻa ia ʻoku ou ta kamata ai Tonga, naʻa ta kamata ai. Pea ʻoku ou faʻa laveʻi hifo ʻa e ʻū talanoa ki heʻeta polokalama ʻo pehē ko au ia ʻoku ʻikai ke u tui ʻOtua, ē? ʻOku ʻikai ke u tui ʻOtua au ia, tamai he tokotaha eni naʻe haʻu ia ʻo lea mai pē ʻeku peesi he uike kuo ʻosi ʻo. Tamai ia kiate au ko koe ia he ʻikai pē te u toe sio au ha mo polokalama pea mo Sylvester ki he vavangaʻi e meʻa, ē? Pea u lau hifo ʻene meʻa pea mahino kiate au tamai ia ko koe ia naʻa ke pehē ko ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻOtua. Pea ʻoku ke fakafepaki koe ia pea ʻoku ke patoa koe he ko e kau patoa ʻoku taʻetui ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ke ngata heʻenau taʻetui ʻOtua ka nau lau ki he lotu. Ē? ʻA ia pea ko e nānunga foki ia ʻe Tonga ʻetau talanoa he faʻahinga fakakaukau fakakalāsika mo fakasaienisi pehē ni, he ko e meʻa ʻe iku ki ai, ʻe tala mai he kakai ia ʻoku ou taʻetui ʻOtua, pea ke hao foki koe, ko koe ke fai, ke hao, ka ko au ia ʻoku ou talanoa atu, pea ko hoku fāmili, nau mālohi he lotu, lahi e kau faifekau, pea faifai pea nau toe fehiʻa mai mo nautolu kia au. He ʻoku ou talanoa au he vavangaʻi e sivilaise hono ʻaho, ʻoku ou pehē au ʻikai ke ʻi ai ha ʻOtua. Ka ʻoku ou fiemaʻu pē ki he tokotaha ko ē naʻe haʻu ʻo lau mai ʻeku peesi. Pea mo kimoutolu mou meʻa mai. Ko e faiako. Ko e fatongia fakafaiako, ko e malaʻe ko eni ʻoku fai ai e fakakaungātāmaki e fakatotolo fakaako, ko e fekumi. Ko e fekumi atu pe naʻe tupu mai e foʻi maka mei fē. Ko e fekumi atu pe naʻe tupu mai ʻa e meʻa ko e sivilaise mei fē. Naʻe tupu mai mei he vavaloa, pe ko e tupu mai pē ʻi māmani, pe ko e tupu mai naʻe fakatupu he ʻOtua, ko e fehuʻi ia. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku ma ʻoatu, ko e ʻoatu, naʻe tupu mai ʻa e ʻū meʻa ʻi he sivilaise mei he meʻa lalahi ʻe ua, ʻoku na kehekehe pea na felālāveʻi. Ko e vavanga, pe ko e teoli, pe ko e fioli, pe ko e theory, fakapapālangi, pe ko e contemplation, pe ko e imagination, pea mo e experience, ko e ʻū empirical evidence, ko e ʻū taukei ʻa e tangata mo e fefine, pea mo ʻena kehekehe mo ʻena tatau, ē? Pea ko e ʻuhinga ia ʻema polokalama, ko ʻema feinga ʻa maua ke ma vavangaʻi atu ʻi heʻema fakaʻuhiʻuhinga ʻa e ngaahi vavanga mo e ngaahi taukei naʻe tupu mai ai. ʻA ia ko ē ʻe Tonga kau foki mai, ē? ʻA ia ko ē naʻe fai ai ʻeku talatalanoa atu ki he tau haʻu. Kau toe kiʻi foki pē Tonga naʻa ta kamata mai ʻeta polokalama, naʻa ku hanga huluʻi mai ʻuluaki e ngaahi tefitoʻi tui ki he tupu mai ʻa e ʻū meʻa. Ē? Pea ʻi heʻeku hanga ko ē ʻo feinga ke huluʻi mai ia, naʻa ku toe foki mai ai ʻo talanoa atu ki he anga ʻa e ʻū fakaikiiki ange. Ē? ʻA e tupu mai ʻū meʻa. Ka naʻa ku ʻuluaki hanga huluʻi atu e ngaahi fakakaukau lalahi ʻe tolu pe fā. Ko e tupu mai ʻi he tui ʻa e tangata naʻa tau tupu mai mei he fananga. Ē? Ngaahi tui fakaefananga. Pea tupu mai mei he ngaahi tui fakalotu. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻena kehekehe ʻa e ongo meʻa ni, fananga, lotu, pea na toe felāveʻi. Naʻe tupu mai mei he anga e tui fakafilosofia, tupu mai mei he anga e tui fakalōsika mo e fakasaienisi. ʻA e ʻū tefitoʻi tui ko ē pe naʻe tupu mai e ʻū meʻa mei fē. Ē? ʻA ia naʻa ta hanga ʻo huluʻi mai ia pea ta fakatātā mai he fakasaienisi, filosofia mo e lōsika, ʻa e tui ko ē ki he DNA, ki mei he genetic science, vaʻa ko ia. Ē? Pea ta talanoa ki he fakakaukau ʻo e evolution, pe ko e evalūsio. Pea naʻa ta fakakaukau, talanoa ki he fakakaukau ʻo e Big Bang Theory, ē? Pehē naʻe pā, ē? ʻA ia ko e ta toʻotoʻo mai ia, pea ʻosi ko ia, Pea ta haʻu leva ʻi he ta hanga folahi pē mai he kamata, mo ʻenau ngaahi tui ki he tupu mai ʻa e ʻū meʻa. Ka ʻoku ʻikai ko ha ʻuhinga ia ʻoku mataʻitohi ai maua ki he tui ki he saienisi pe te mataʻitohi ki he lotu. He ʻoku ma kei feinga atu maua, pea ʻoku ou feinga atu he talanoa ke u kumi ki he ʻū tui ko eni, pe ko fē tui ʻoku moʻoni, tatau pē lotu, fananga, pea mo e ʻū saienisi ko ē mo e filosofī. He ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai pē ngaahi moʻoni ʻoku nau taukaveʻi, ka ʻi he moʻoni ko ē ʻe Tonga ʻi heʻene mahino kiate au. Ē? Ko ia. Talamai foki he niʻihi, ʻoua te ke toe kumi koe ki he ʻū tui ko ia, filosofia, lōsika, saienisi. Talifua pē ʻe koe ia e foʻi tui naʻe fakatupu mai ʻa māmani mei ʻĪteni, ʻi ʻĪteni he tohi Sēnesi. Ē? Ko ia. ʻIo, fai ia, ko e foʻi tui ia ko ia, ko e talu hono fanauʻi tautolu lolotonga ʻetau mei ʻi manava, kuo ʻosi lotuʻi heʻetau faʻē e foʻi tui ko ia, ke hū mai kia kitautolu ki manava, tapu mo ʻetau faʻē. Ē? Ko ia. Pea ko ʻetau fāʻeleʻi mai ko ē tautolu, tau ʻosi haʻu mo e foʻi tui ko ia. Fakaʻofoʻofa ia. Ka ko e palopalema he naʻa tau ō mai ʻo ako, pea tau fakatotolo he ngaahi malaʻe. Pea ko e konga ia ʻetau fakatotolo ko ʻetau hanga ʻo fokifokihi mo fulifulihi ʻa e ngaahi meʻa foʻou ia naʻa tau toki taukei ʻi māmani heʻetau hopo mai ki māmani. ʻO kehe ia mo e foʻi akonaki ko ē naʻe ʻomai manava, naʻe fakatupu mai kitautolu mei he ngoue ʻĪteni ʻi he tohi Sēnesi ʻe he ʻOtua. So ko ʻetau kiʻi fifili, vakili, fekeli, hakili pē ki he ʻū ʻilo ko ē. Ē? Ko ia. Pea ko e fatongia fakaako ia, he ʻikai ke tau talifua, neongo ko e moʻoni ia, naʻe tupu mai meʻa kotoa mei he ngoue ʻĪteni he foʻi fananga mo e foʻi tui fakalotu ko ē. Ka ko e fatongia ʻo e taha ako, ke ne hanga maʻu pē ʻo sivisiviʻi ʻa e ʻū tui kotoa pē ʻoku haʻu kiate ia. Pea ne toki hanga leva ʻo ʻai ʻene aofangatuku ʻe Tonga. Ē? Ko ia. Pea ʻoku ou tui mahalo ko e kiʻi huluhulu atu pē ia Tonga, pea ta haʻu ai ʻeta talanoa, ka ʻoku ou tui mahalo ko e kamata ia naʻa ta kamata ʻi he ʻū meʻa ko eni, ʻoku ou kiʻi folahi atu, kae fakafoki atu Tonga ko e ngā kae, ʻi ke hoko atu ka ta toki vakai, mālō. ʻIo, moʻoni ʻaupito ʻe Palōfesa, ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ia. Ko e taha e meʻa naʻa ku manatuʻi, ʻoku ou ako lahi mei ai ʻi he ngaahi fakakaukau ko eni. ʻOku mālie ia ko ia, he taimi ko ē naʻa ke talanoa ai ki he ngaahi fananga, ngaahi fananga, ngaahi feituʻu kehekehe, fananga mei Tonga, e fuʻu maka, ko e fananga e kau Mauli, hangē ko ē ʻoku ke fakahā mai, pehē foki ki he fananga ko ia mei Siapani, pehē ki Kalisi. Ko e konga eni naʻa ku mahuʻingaʻia taha ai ʻi heʻeku sio ko ē ki ai mo fakahoa kinautolu. ʻA e lava ko ē ke meimei tatau ko ē honau fuo, ē? Ke ne fuʻu makehekehe honau fuo ʻanautolu ia mei he fakatupu. Mālie, mālie Tonga. Meimei felāveʻi lelei honau fuo heʻetau vakai ki ai. Pea tau toki sio atu leva ki ai, toki kehekehe holo pē honau uho, hangē ko ʻeku fakaʻoatu heʻeta polokalama, ē. Pea ʻi ai e ngaahi meʻa ʻe niʻihi ia ʻoku mālie, ko ʻene ʻomai ko ē e foʻi fakakaukau. ʻOmai foʻi fananga ia, ʻomai ʻo tuku hē. Pea toe fiemaʻu leva kita ia ke te toki ʻalu kita ia ʻo fekumi ki ai pe ko e hā hono ʻuhinga. Ko e ngaahi meʻa ē ko ia ai, he ʻikai ke lava ia ke te ʻalu atu pē ʻo liliu hangatonu pē foʻi meʻa ko ia, ʻo te pehē ko e meʻa pē ia ka talanoa ia ki he meʻa kehe, hangē ko e peliaki ia naʻa ta faʻa lau ki ai. ʻA ia ʻoku ʻomai e foʻi fuo ia, ʻoku nau mei fai tatau kātoa, ka ʻoku kehekehe pē anga hono fakamatalaʻi ko ē ko honau uho. Ko e konga ia ʻoku ou mahuʻingaʻia ʻaupito ai heʻeku vakai ko ē ki he ngaahi fananga ko eni ngaahi feituʻu, he ta aʻu mai ko ē ki he tafaʻaki ko ia. Moʻoni ʻaupito Tonga, ē? Ko e meʻa ia ʻoku mālie hangē ko e poini ko ena ʻoku ke ʻomai. Tatau pē mei fai tatau ʻa honau ngaahi fuo ʻanautolu ia ʻoku ʻasi maʻu pē hangē ko e langi, ko e ʻotua, ko e māmani, ko e māmani ʻe taha, ē, ko e afterlife, pe ko e māmani ʻe hili ʻetau, kātaki ʻetau mālōlō, mate atu pe ko ʻetau pekia, ē? Ko e ʻasi maʻu pē meʻa ko e ʻOtua. ʻAsi maʻu pē meʻa ko e fakatupu. ʻAsi maʻu pē ʻa e fakakaukau naʻe maomaonganoa. ʻAsi maʻu pē fakakaukau naʻe fakatupu mai ʻa e faʻahinga ʻo e tangata mo e ʻakau mo e meʻa moʻui ʻe he ngaahi ʻotua pe ko e ʻOtua pē taha. Naʻa ta talanoa mai ki he ʻOtua mo e tui ʻa e tangata ko ē ko Soroesitā, ʻi he feituʻu Pēsia ʻi ʻIulani. Kimuʻa atu ia ʻo pehē ʻoku motuʻa ia he lotu Siu. Mo ʻene tui ʻaʻana ia, naʻe tui ia taha pē ʻOtua, ʻAhura Mazda, ē? Ko e ʻOtua naʻe taha pē. Pea ʻoku pehē ʻe he faʻahinga ia ʻe niʻihi he fakatotolo ʻi he sivilaise motuʻa ʻo onoʻaho, ko kinautolu ia naʻa nau fuofua talanoa ki he ʻOtua pē taha ko e fuʻu mafi. Ē, ko e kei fai e ʻū fakatotolo ki ai mo e ʻū tālanga, ē? Mahalo naʻe ko e taukave mei he tafaʻaki ʻa e kau Siu naʻa nau ʻuluaki talanoa ʻOtua pē nautolu, ē? He ko e talanoa foki ki he haʻu ko ē ʻa ʻEpalahame, ko e tamai ia ʻa e kakai tui, haʻu mei ua, ua ko ē pe ko Ua, ē? Ko e taimi ia ko ia, teʻeki ai ke faʻu mo fokotuʻutuʻu e foʻi lotu ia ko e mahino, ko e tuʻutuʻuni foki ke haʻu. ʻI he talanoa ko ē ʻoku pehē ko ē naʻe teʻeki ai ke fokotuʻutuʻu ʻa e foʻi talanoa ia ki he ʻOtua, Sihova. Pea toe pehē leva he foʻi talanoa ʻe taha, ko e tuʻutuʻuni ʻa Sihova kia ʻEpalahame ke haʻu mei Ua. Pea pehē leva ʻi he talanoa ʻe taha, naʻe ʻuluaki tupu ʻa Soloesitā ia. Pe ko Saratusa, Saratua, Saratusa. Hono ui he kau Kalisi naʻa nau ui ko Saratusa. Naʻe faʻu ai he tangata ko ē ko Frederick, philosopher Frederick Nietzsche, ʻene tohi ko e Saratusa. Ko Soloesitā ia. Pea ko hono fakatonga leva ko Solo. Ke mālie, ē? Ke mālie ko e pea lēsoni e meʻa. Fai atu e meʻa ko ia naʻa ke fokotuʻu e ʻuluaki lotu ko ē ki he ʻOtua ʻe taha. Ka ko e anga pē ʻeta tukuhua, ka ko e meʻa ia ʻoku mālie. Ka ko e fatongia ko ē, ka kimoutolu ko ē mou meʻa mai, mou fakatātā mai, moutolu ia ʻoku ʻikai ke u lotu mo taʻetui ʻOtua. Ke u helaʻia au ia, helaʻia au he ʻalau e veesi folofola mo e lotu pongipongi mo e lotu efiafi. Ka ke haʻu koe ʻo ke tala mai ʻoku ʻikai ke u lotu, ko hono ʻuhinga pē he ʻoku ou tala atu, ʻoku fai fakatotolo pe ʻoku, pe naʻe tupu mai e ʻunivēsi mei fē. Ē, ka ko e, ka ʻoku faʻiteliha pē kakai ē, kapau ʻe tukuakiʻi ai pē, te taʻelotu, pea te taʻelotu ai pē, ko e ʻOtua, ko e folofola ʻa Sīsū, ko e lotu, ʻi ai e ʻaho ʻe ʻikai ke kei fai pē ʻi Selusalema, kae fai pē ʻi loto, laumālie mo moʻoni. Pea ʻoku kamata ke tētē atu ʻoku kiʻi vakavaka ʻā mei ʻo tau, ʻoku ia ʻi he ʻalu hangatonu pē, ē? Feinga pē ke fai pē ʻi laumālie mo moʻoni, ē? Ka ko e moʻoni ʻaupito ʻi Tonga hoʻo talanoa mai ki he fuo, pea mo e uho toki kehekehe, ʻa e fakaikiiki mai he kau Mauli, fakaikiiki mai tautolu ia ʻo ia mo Futuna mo e fusi fonua e kau Maui, pea pehē foki ki he laku momo ki māmani, mo maama, ē? ʻA e kau Tangaloa, ko e lau ʻa e kau Siapani, ko e lau ʻa e kau hā, ʻe na tata anu ta haʻu ki he kau Kalisi. Kehekehe, ē? Pea ta haʻu foki ʻo fai mai ʻeta talanoa, ʻo ta haʻu mai he uike kuo ʻosi mo e uike atu, ta ʻomi ki he kau Kalisi. Ki he kau Kalisi, ko ia. Ko e ngaahi talanoa tupuʻanga mei muʻa. Mate mai. Ko ia, ko ia. Kātaki, kātaki ko e tau e meʻa ia, ʻio. Ko e ngaahi talanoa kātoa ko ia, ē? Ngaahi talanoa ia ki muʻa, ʻi he kau Kaliki he senituli 6 ki he 5, talanoa kātoa nautolu ia naʻe tupu mai e meʻa kotoa pē mei he ngaahi ʻotua pe ko e ʻotua. ʻI ai e felāveʻi mo e ngaahi ʻotua pe ko e ʻotua. Ko ʻene aʻu mai ko ē ki he senituli 6 mo e 5, naʻa ta lele mai ai he ta polokalama ʻe ua, mahalo kuo ta situʻa mei ai. Tala mai ia, fuofua tala mai e kau Kaliki ia naʻe tupu mai pē meʻa ia mei he vai. Ko e kamata ai ko ē ke fakakaukau e tangata, pe ʻoku toe ʻi ai ha foʻi founga ʻe taha naʻe tupu mai ai. Mahalo naʻe ʻikai, ko e anga e fakamahamahalo ʻa e hunch, ʻa e ʻū hypothesis. Mahalo naʻe ʻi ai e meʻa ia naʻe tupu mai ia, naʻe ʻikai ke tupu mai mei he ngaahi, ʻuhinga e kau Kaliki ia mei he ngaahi ʻotua ʻanautolu, naʻe ʻikai ke nau ʻuhinga nautolu ki he ʻotua e kau Siu. ʻUhinga nautolu ia ko ʻenau tala nautolu ia, naʻe fakatupu mai ʻe he ngaahi ʻotua ʻanautolu. Ē? Ko ʻenau ʻuhinga ia, ē? Naʻe ʻikai ke fakatupu mai ʻe Siusi. Ē, naʻe ʻikai ke fakatupu mai ʻe ʻAthena, ʻe ʻAfrotaiti. Fakatupu mai ia ʻa e foʻi māmani ia ʻe he vai. Ko Thales of Miletus ia, ko e kau Milesian ia. Pea mo ʻene ongo student ko Anaximander mo Anaximenes. So, ko e fuofua tala mai ia ko ē naʻe tupu mai pē ia mei he fisikale, mei he mateliale. Ē? Pea toki hokohoko mai naʻa ta talanoa ki ai. Kiate au ia ʻe Tonga, ʻoku ʻikai hano kovi ia ko e anga ia e fifili, vakili hakili, pea ko e meʻa ia ʻi he senituli ʻe fiha ʻo aʻu mai te ta haʻu, hono feinga ke pe ʻoku moʻoni pe ʻikai. Tatau pē mo e feinga pe ʻoku moʻoni e talanoa ki heʻetau tupu mai mei he tohi Sēnesi. ʻOku fai pē ʻū fakatotolo ki ai pe ʻoku moʻoni. He ko e fatongia ia ʻo e ako, ko e fekumi he ngaahi founga fakaako, ke ʻilo ha moʻoni ʻo ha meʻa, tau aʻu atu ki ai ʻo tau mālōlō heni, ʻosi atu e faitoʻo tangata ko ia, toe hoko mai faitoʻo tangata ʻe taha hoko atu, ē? Ka te u fakafoki atu Tonga. Moʻoni ʻaupito, Palōfesa, ko e ngaahi konga mahuʻinga ia naʻe lava ke ta aʻu mai ai, pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻoku ou kei manatuʻi pē ʻe ta aʻu mai ko eni, ʻosi ko ē ʻeta talanoa mai ʻi he ngaahi fananga, pea ta aʻu mai ki he lotu. Ta aʻu mai ko ē ki he kau tangata ko eni ʻoku ke kamata talanoa ki ai, ko e ngaahi fakakaukau mahuʻinga ia he fakakaukau atu ki ai. He ko e ngaahi ʻoku nofo maʻu pē foki e fakakaukau he ta polokalama, ʻi hono vavangaʻi ko ē pe naʻe tupu nai mei he hā, ʻenau fai atu ko ē pea nau fakakaukauʻi ki heʻenau fakakaukau ʻo vavangaʻi foʻi ʻilo ko ia, ē? ʻE ta aʻu mai ko eni ki he anga ko e tangata ko Talesi naʻa ke talanoa ki ai, ki heʻene ʻomai ʻe ia fakakaukau ko ē ki he vai. ʻOku ʻi ai mo e kau tangata ko eni naʻa ta aʻu mai eni ki he tafaʻaki ko ē ʻoku ʻi ai mo Anaximander ʻoku ne talanoa ko ē Apeiron. ʻA ia ko e ngaahi meʻa mahuʻinga ia ʻoku ou sio ki ai kuo ʻosi ʻeta talanoa fananga, ta haʻu he lotu, ta aʻu mai eni ki he kau tangata filōsefa ʻiloa ʻi Kalisi. ʻOku naʻa nau hanga ʻo kamata e ngaahi fakakaukau, pea neongo naʻe kehekehe ʻenau fakakaukau, fakakaukau mai he vai, fakakaukau mai he afi, fakakaukau mai, ʻa ia ko e neongo naʻe kehekehe, ka ʻoku lava ke tau sio atu he foʻi meʻa pē, he foʻi fakakaukau ko eni, ʻoku nau lava ʻo kamataʻi heʻenau ʻilo, vavangaʻi ha faʻahinga meʻa, ke tau kamata ai pea tau toki hokohoko mai he ngaahi ʻaho ni. Ka te u fakafoki atu ē, Palōfesa, ʻa ia ko ʻeta aʻu mai ia ki he kau tangata ko ia, ko ʻeta toki ʻalu leva ko eni ko ē ki he kau taukei ko eni ko ē naʻa ta toki talanoa fakamuimui ki ai. Ko ʻeta fai mai ia ʻe Tonga, pea ta haʻu, pea ko e kau kiʻi toe kiʻi lave pē, pea ko e meʻa ko ē naʻa ta maʻu, ko e haʻu he taukei, pea haʻu ʻi he vavanga, pe ko e, tau pehē pē ko e empirical research, pea mo e theoretical research, pe ko e contemplation, vavanga ia ʻi he fakatongaʻi ko e contemplation. Hangē ko ē ʻoku ou sio au fālahi ange vavanga ia he ʻai theory, ē? ʻOku tō loto ʻa e theory ia, ʻi loto ʻi he talanoa mo e premise, mo e hypothesis, ʻa e ʻū fakakaukau ko ia fakatalateu ki ha foʻi fakakaukau, ʻoku tō loto ia he vavanga, ʻi he anga ia ʻeku fakaʻuhinga ia ʻaʻaku. Ka ko e meʻa ʻoku mālie ʻe Tonga, naʻe kamata e tangata ia ʻi he anga e ʻasi mai ʻi heʻeta talanoa. Kamata e faʻahinga e tangata Tonga heʻene ʻasi mai. Kamata ʻi he taukei pea mo e vavanga. Naʻe ʻikai ke pehē ke kamata taukei pē tangata. ʻI he anga ia ʻeku fakaʻuhinga. He ko e hā e meʻa ko e taukei. Ē? Ko e taukei. ʻOku ongo atu pē Sio. ʻIo, ongo lelei. Ko e taukei, ko e faʻahinga ʻilo mo e poto mei heʻete ngāue fakaʻaho ʻi hono toutou fai. Pe ko ʻene tupu mai ʻa e ʻilo mo e poto, mo e pāteʻi ngāue, mei he haʻu meʻa foʻou, mei he ngāue fakaʻaho ʻoku te toutou fai, ʻoku maʻu ai e taukei. Ē? He ko e tau pehē, tama taukei, ko e taukei ʻo e fakamalu ʻo Katea. Ko e ʻuhinga ia ko e tama ko ia, ko e tama ia ʻoku ne ʻiloʻi ia meimei meʻa lahi ʻi he motu ko ia ko ʻEua, fakamalu ʻo Katea. Ē? Ko e tama taukei ʻi he upe. Ē? Sai. Ko e tama vavanga. ʻOku tatau e taukei mo e vavanga. Ko ʻena fekauʻaki, ko ʻena kehekehe. Ē? He ʻikai ke pehē atu au tama taukei he faiva he ulupe. Pea u toe pehē atu, he tama vavanga ʻi he faiva he ulupe. He ko e tama kehe ia ʻoku ne fai e fatongia vavanga. Ē? ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe vavanga ki he ulupe. Sio ki he foʻi mālie ko ia. Ko e tama ʻoku teuteu ia ki he ulupe, ko e tama te ne lava heuʻi, ko e tama ia ke ne fai ngāue. Ē? Tama ia ke ne haʻu teuteu e kolonga, mo e teuteu e sia. Pea ʻoku ne ʻilo hono takiʻi mai e lupe, ʻoatu ʻene foʻi manupuna, ʻene foʻi lupe. Ko e lupe olo, ko e lupe olo, ko e kiʻi foʻi lupe, lupe muni, ʻa e kiʻi foʻi lupe tauhele. Ē? Foʻi lupe ʻo mounu ʻisa, ko e muniao, ngā ke foʻi muniao, ko e meʻa he ulupe. Ko e foʻi lupe, hā ko hono ui, ʻa e mounu, ko e foʻi lea bait, ē? Ne ʻilo e foʻi lupe mounu, ko hono haʻi ki he kaunaka, ko ʻene teuteu ia ʻene muniao. Ko e tama taukei ia ʻo he ulupe. He ʻikai ke tau ui tautolu ko e tama vavanga. Ka ko hai e tama vavanga? Ko e tama vavanga ia ko Koloʻau. Ko e tama vavanga ia ko e Pulotu Faʻutaʻanga. Ko ʻene meʻa ʻoku fai, ko e nofo pē ʻo fakalaulauloto pē mo metetāsio pē ki he ʻū fakakaukau, ʻoku ʻikai ke ne fai ʻe ia ha ngāue. He kapau te ne fai ha ngāue, ka ʻoku pehē ʻa e tukuʻau mai. Pea naʻe pehē tukuʻau mai ʻa e ako ʻi he ʻū sivilaise kehekehe ʻe Tonga. Ē? Ko e taukei mo e vavanga, pea ko e tama ʻoku ne lava e taukei, pea toe lava e vavanga, ko e tama ʻoku taukei pē ʻi he ngāue, ko e tama ʻoku vavanga pē, ko ʻene fatongia pē ko e vavanga mo e faʻu hiva, vavanga ki he fakahaka. Ē? He ko e meʻa ko ē ko e heu lupe. Ko ʻene ʻilo pē ʻe he tama heu lupe ia ʻe taha, ʻe Sione, ʻa e meʻa kotoa ke fai he heu lupe, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ke toe vavanga ki ai, ke toe fifili mo ʻalu ʻo fekeli. ʻIkai, ko ʻene toutou fai pē foʻi meʻa tatau ko ia. Ko e meʻa foʻou pē ʻe maʻu meʻa ai, ko e lahi ange lupe te ne maʻu, pe ko e siʻisiʻi, ko e ʻuhinga ko ha faʻahinga ʻuhinga. Ē? Ka ko e fakafoki atu Tonga, ko ʻeku kiʻi tānaki pē, ē? Ki he ʻū meʻa ko ia, ka, ē? Moʻoni ʻaupito, ē, Palōfesa, ko ʻeta polokalama fakamuimui, ua fakamuimui naʻa ta talanoa foki ai ki he toko nima. Naʻe ʻi ai ʻenau fakakaukau naʻe ʻi he senituli nima, senituli ono mo e nima ʻi Kalisi. Pehē ki ʻĪtali naʻa ta talanoa ai ki he kau tangata ko ia ʻe toko nima, mo ʻenau ngaahi anga ko ē ʻenau ngaahi taukei pea mo e ʻilo. Pea ko e tui ko e kaveinga fakamuimui ia naʻa ta talanoa ki ai. Pea mahuʻinga ʻaupito ʻa e fakakaukau atu ko ē ki ai, ki heʻenau ʻilo hangē ko Pythagoras, heʻene fakakaukau ko ē naʻa ne tala mai. Ko e meʻa kotoa pē ʻunivēsi naʻe tupu mai ia he fanga kiʻi ʻiuniti. Iiki ʻaupito, fanga kiʻi kakai fika, ē. ʻA ia ko e fanga kiʻi fakamatala pehē, ʻoku kamata leva ke tau ʻalu pē taimi he ʻoku vakai atu ki ai, mei he fananga, ki he talanoa, mei he ngaahi talanoa fakalotu, ngaahi lotu, tau aʻu mai ki he kau tangata ʻiloa, filōsefa. Kuo ʻalu pē taimi mo tau ʻunu mai ke toe maama ange ʻa hono vavangaʻi ko ē ʻilo, ko e meʻa fakafiefia ko ē ʻete vakai ko ē ki ai, ke ʻalu ko ē taimi mo e ʻalu ke toe maama ange ʻa hono vavangaʻi ko ē ʻilo. Hangē ko e kau tangata ko ē naʻa ta fakaʻosi mai ki ai ʻeta talanoa. ʻA ia ko e konga ia, Palōfesa, naʻa ta haʻu ko ē kuo ʻosi mai ki ai ʻi heʻeta talanoa mai ko ē ki he kau tangata ʻe toko nima ko ia ʻi Kalisi. Ka te u fakafoki atu kia koe. Mālō ʻaupito, Tonga. Ko e kau tangata mālie ia, he ko e, hangē ko e, ke ta foki mai ki he fakakaukau e vavanga pea mo e, vavanga pea mo e taukei, ē? Naʻe fai mai talanoa ia mei muʻa mei he haʻu meia Thales, haʻu kia Heraclitus. Ko e kau tama ia ko ia naʻa nau mei nofo pē nautolu, naʻe ʻikai ke nau nofo nautolu ʻo fakasio ʻa e kehekehe ʻo e taukei mo e vavanga. Ē? Naʻa nau haʻu fakaevavanga nautolu ia. Nau nofo pē nautolu nau ngaahi ʻapi ʻo fifili pē ai. ʻIkai ke nau nautolu. Ē? ʻIkai ke nau nautolu ia fai ha ʻū experiment. Naʻe ʻikai ke nau tui nautolu ke nau ō talanoa holo ki he kakai ko e hā e taukei. Hangē ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku fai ko ē ʻo savea holo ko e hā e lau ʻa e kakai. Ē? Ko e ʻai ke ʻomai foki ʻenau taukei. Mo e anga ʻenau sio. Ē? Naʻe ʻikai ke pehē ia, Tonga. Ko e kau tama ko ē haʻu ke mei muʻa, ē, ko e kamata mai. Ko ʻenau fakalaulauloto pē mo ʻenau meditāsio pē nautolu honau ngaahi ʻapi, fifili atu nofo pē ʻa Thales ia siosio holo pē, siosio holo pē kuo lahi e vai, ko e ʻuha. Sio ia ʻoku tō hifo e ʻuha ʻo ʻalu hifo pea ʻalu e ʻaisi ʻoku vai ia pea ko e lili ʻa e vai ʻoku mao hake pea maha pea pehē leva. Sio ia ki he fuʻu ʻōseni pea ne pehē masi. Siosio holo pē tama ia. Pea ʻai holo pē ʻene ʻū vavanga ʻana pea fangatuku leva ia. ʻOiauē ko e vai naʻa ne fakatupu mai meʻa kotoa. So, ʻosi ia e foʻi vavanga ko ē. Ka ko e toko nima ko eni ʻoku ke talanoa ki ai ē Tonga. Toko nima ko eni ʻoku ke talanoa ki ai, naʻa ke fakaʻosi mai ʻaki ʻa e kau tama ko ia, Pythagoras, Parmenides, ē. Ko Democritus, ē, kau tama ko ia, Empedocles. Ko e kau tama ia, naʻa nau kamata Tonga ke nau tala mai. Ē. ʻOku sai ange ʻa e, ʻoku te fiemaʻu e, kamata ke nau talanoa mai nautolu. Tuku ʻaupito e taukei ia mo e maumau taimi he ko hotau ngaahi ongoʻanga, ko hotau ngaahi senses ʻoku fehālaaki. ʻI he taimi ʻoku te fanongo kita ia, pehē kita ia ko e ui mei hē, ta ko e ui ia mei he feituʻu, ko e ui ia ʻe tama kehe. Pea tala mai leva nautolu, ʻoku ʻikai ke perfect. ʻIkai ke haohaoa hotau ʻū ongoʻanga pe ko hotau senses ʻe nima pe ono. Tala mai, ko e kau tama ko eni kamata ke nau hanga fakavahevaheʻi ko ē ʻa e foʻi ua ko eni. Ē? ʻI heʻeku talanoa au ki he tukuʻau mai e kau Kalisi. Ko e ongo tama ia. Ko e kau tama ia. Talamai nautolu, ʻoku haohaoa ange pē ʻa e fakaʻuhinga ia ʻiate ia, reason. Ko e reason ia ʻoku haohaoa pē ʻiate ia, Pythagoras, Parmenides. Ko Pythagoras foki ko e tokotaha ia naʻa ne fuofua pehē ko e filosofia. Ko eni foʻi lea ko e filosofia. Ē? Ko Pythagoras ia. Muimui atu kia Parmenides pea nau pehē, ʻoiauē, tuku ʻaupito e taukei he ʻoku vaivai. Ko ʻete sio atu ʻa kita tā ko ē ʻikai ke tonu ʻete sio. ʻOku hangē ko ia ke tau hanga ʻo pehē ʻoku moʻoni ha meʻa ʻoku fehālaaki hotau sio. ʻEtau sio he taimi ʻe niʻihi. Fehālaaki ʻetau fanongo, tau nanamu, tau tō, tā ko ē ʻoku hala ʻete nanamu. ʻIkai ko ha kapa pulu ia, ko e kapa ika ia. ʻA ia ko ʻeku talanoa pē ko e ngaahi mālie ʻenau fakaʻuhinga Tonga. Haʻu leva e kau tama ia hangē ko e kau. Haʻu leva e kau tama ia te ta ʻalu ki ai he konga fakaʻosi ʻeta polokalama hoʻo tataki mai. Talamai nautolu ko e kau sophist. Kimui mai he taimi ʻo Sokolatesi. Talamai nautolu, tuku ʻaupito ʻa ia ko e meʻa ko e teoli pē mo e talanoa vavanga. ʻO tuku ʻaupito ia he ʻoku ʻikai tonu ia. ʻAi ʻe tautolu e taukei he ʻoku tika ange ia pea ko e moʻoni ia. Ko e ʻilo kotoa pē haʻu he taukei ko e ʻilo ia. Pea ʻai leva ia pehē fakatatau mai ia ki heʻeku fiemaʻu. Kapau pē ʻe pehē ʻe au ia ko e ʻilo ē ʻoku pehē, ʻai ia ke moʻoni he ko e anga ia e meʻa ē. ʻA ia ʻoku kehekehe leva ia mo e sio ko ē ʻa e kau tama ko ē. Ka te u fakafoki atu Tonga, ē, ko e ʻuhinga ko ʻeku toe tānaki atu pē ki hoʻo talanoa mai ki he foʻi toko nima fakamuimui naʻa ta kiʻi usuusu mai ai, ē, ʻi heʻeta polokalama fakaʻosi, ē. ʻE, ʻoku ou tui mahalo ʻe Palōfesa ko e fakakātoa ia e ngaahi fakakaukau ko eni ʻoku lava ke fai ki ai ʻetau vakai. Pea ʻoku ou ʻamanaki foki au mo tui lahi ki he fakakaukau ko eni, he ʻoku ou mālieʻia, ko e lava ke tau haʻu māmālie pē talanoa, ʻo haʻu pē, ʻalu pē taimi mo ʻene toe ofi ange, ke tau lava ʻo faikehekeheʻi e vavangaʻi ko e ʻilo pea mo e taukei ke ʻuhinga hangē ko ē ʻoku ke talanoa mai ki ai, kau filōsefa ia ʻoku nau hanga pē nautolu ʻo fai hono foʻi nofo pē nautolu ʻo vavanga ʻataʻatā pē, ʻoku fakakaukauʻi pē nautolu e ʻū meʻa heʻenau hanga pē ʻenau vakai mo ʻenau sio ki ai. Pea ta aʻu mai leva ki he niʻihi ia ʻoku tau ʻunu mai eni mei he ngāueʻaki ko e taukei, tau haʻu pē ʻo aʻu mai ki hono vavangaʻi ko e ʻilo. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni ʻoku ta aʻu mai eni ki he toko nima ko ia. Pea ʻoku ou tui leva ʻoku totonu ke ta hoko atu leva ki he konga fakaʻosi ko ia. ʻA ia ko ena ke ʻomai ke ta hoko atu ki ai ko ʻeta talanoa he ʻaho ni. Pea ta toki wrap up ai pē ʻeta polokalama. Mālō ʻaupito Tonga, ko e fakaʻosinga ko eni, ta aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻeta polokalama ko eni ʻo e ʻAlaha Kakala ʻo e Ngāue. Pea ko e ʻuhinga foki ia naʻe ui ai ko e ʻAlaha Kakala ʻa e polokalama ko eni. He ʻoku kei ngangatu mai pē ʻa e tukutuku laumea ʻa e kakai ko eni mo e ngaahi tui ʻoku ta feinga ke ta pōpōlave ki ai, ē? ʻA ia ʻo aʻu ki he tui, ki he kamata, fakatupu e tohi ʻo tautolu ʻi ʻĪteni he tohi Sēnesi, ē? ʻOku kei ʻalaha mai pē he ʻoku teʻeki ai pē ke mate. Ko e ngaahi fakakaukau hake ki he ʻū tui fakaefananga, neongo ʻoku ʻikai ke tau tui tautolu ki he ʻū meʻa lahi Tonga, ʻi he ʻū meʻa ko eni ʻoku ta talanoa ki ai. Ka ko ʻeku poini ʻoku nau kei tolonga mai, ʻoku nau kei ʻalaha mai pē, ʻoku ʻi ai pē ʻenau ngangatu mai, ngatu vai. He ʻoku kei fai pē hono talanoa. Fuʻu lau senituli lahi ē, Tonga. Mahuʻinga ʻaupito ia kiate au, mahuʻinga ki Loʻau. Ko e hangē ko ē ʻetau ʻalu ko ē ki onoʻaho ki he ngaahi siula. Hangē ko haʻatau fāfā atu ko ē ke tau aʻu atu ki he laumālie mo e moʻui e kakai naʻa nau moʻui nautolu kimuʻa ʻia Kalaisi. Toe fai atu he lau afe. ʻOku ou ongoʻi ia ʻe au Tonga ʻoku hangē ha tāpuaki. Ē? Ongoʻi au ʻoku fonu ngutungutu ʻa ʻeku kiʻi ngeʻesi pū ʻi he laumālie, fakalaumālie ia. Ē? Ko ʻeku ʻuhinga, tatau pē ko ʻeku talanoa ki he kau Siu, pe ko e kau Kalisitiane, pe ko e kau Mosilemi, pe ko e hā, ka ko e kakai mo ʻenau ngaahi tukutukulaumea ʻoku kei ʻalaha kakala mai. Ē? Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi fakakaukau ai mo ʻenau ngaahi vavanga, mo ʻenau ngaahi taukei ʻoku kei tafe mai, pea ʻoku tau moʻui ai. Aʻu ki heʻetau fanga kui, kapau te tau ʻalu ki Tonga, ka ʻoku tau kei haʻu foki hē. Ē? Ko e kuohili, hangē ko e lau ʻa Spinoza, Baruch Spinoza, ē? ʻA e filōsefa Falanisē. Kapau ʻoku ko e pea mo e filōsefa ko ē ko Bertrand Russell, ē? Ko ʻenau pehē, kapau ʻoku ke fie ʻilo lelei koe, pea ke ʻilo lelei e ʻaho ni, pea ke ʻilo lelei e kahaʻu, ʻalu ki he kuohili. Ē? Pea ʻoku ʻikai ko hoʻo ʻalu ki he kuohili ko hoʻo ʻalu atu pē ki he taʻu ʻe 100. Ko hoʻo ʻalu ʻi he lōloa taha te ke lava ʻalu, he ko e lōloa ange hoʻo ʻalu, ko e lahi ange e meʻa te ke sio ki ai, ko e lahi ange e meʻa te ke ako, ko e lahi ange e meʻa te ke lava ʻo poto mei ai. Ē? Kau ʻai pē kiʻi foʻi poini fakaʻosi ko eni Tonga ka ta hoko atu ki he meʻa ʻoku ke tokanga mai ki ai. Tonga, ko e meʻa ʻoku mālie, he ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻilo mo e ngaahi poto ʻoku maʻu ia ʻi he kuohili onoʻaho kuonga kimuʻa ʻo Tonga, toe maʻu pē ia ʻi he kuohili kuonga kimuʻa onoʻaho ʻo Siaina, toe maʻu pē ia. Ko e ngaahi poto motuʻa, ko e ngaahi poto mei onoʻaho, ʻoku ʻilo he faʻahinga e tangata ʻi he ʻū feituʻu kehekehe. Ē, hangē ko e foʻi ʻilo mo e poto ko eni. Tala mai ʻi he ngaahi kuonga kimuʻa. Tatau pē ko fē sivilaise ʻoku ke haʻu mo ia, pea kau ai mo Tonga. Tala mai ʻe heʻetau fanga kui, pea mo e kau Loʻau, mo e Haʻa Vavanga, mo e Haʻa Pulotu, mo e Haʻa Puna, tala mai nautolu, ʻoua te ke siokita. Sio ke ke ʻiloʻi koe, pea ko hoʻo ʻiloʻi lelei koe, he ʻikai leva te ke siokita. Pea ko e kamataʻanga ia ʻo e moʻui lelei, ʻo e moʻui lelei ʻa ha fāmili, ʻo e moʻui lelei ha faʻahinga, kāinga, pe ko ha ʻapi, pe ko ha haʻa. Tala mai heʻetau fanga kui, pea ʻoku maʻu ia ʻi he ngaahi akonaki. Ko ʻete ʻalu ki he Tohi Tapu, ko ʻete ʻalu ki he tohi ʻa e Tora, ko e Kūlani, e ʻū tohi lotu ko ia. Ko Lao Tzu, ko Confucius, ko ʻenau ʻū meʻa. Ko ʻenau meʻa pē ʻoku nau luo taha ai ʻi he foʻi meʻa ia, ko ia ko ʻeku ʻomai foʻi fakatātā ʻe taha Tonga. Sio ange ʻa Tonga ki he koula. Ko e tau meʻa ʻoku pehē. Faaʻi kavei koula. Pe ko e ngaahi faaʻi momona fakalangi ʻo e moʻui fakatonga. Toki ui pē ia ko e kavei koula. Haʻu kia Tāufaʻāhau mo Kuini Sālote, ka naʻe ʻikai ke, ko ha kavei koula ia, ko hono ʻai ʻa hono fakalea fakaonopooni. Ko e ʻū fakakaukau ia e faaʻi kavei koula naʻe fatu ʻaki e fonua fakamōlale, ke lava ke ʻoua te nau siokita. Sio ange ki he foʻi meʻa ko ē. Ē? Mālie. Kapau he ʻikai ke te moʻui ʻaki e faaʻi kavei koula, te te siokita. Ka ko e kakai ko ē ʻoku nau tala mai ke ʻoua ʻe ʻai e faaʻi kavei koula, kakai siokita ia. He ko hono toʻo ko ē faaʻi kavei koula ka te pehē atu, ko e hā e meʻa te ke fetongi ʻaki? ʻIkai foki ha meʻa ia. Ē? He ko e faaʻi kavei koula ia ʻoku maʻu ia ʻi he moʻui lelei kotoa pē, moʻui fakaʻofoʻofa, moʻui fiefia kotoa pē heʻetau nofo, te ke maʻu ai ʻa e faaʻi kavei koula. Pea ko e fehangahangai e faaʻi kavei koula, ʻa e siokita mo e ʻai pē hoto kita. ʻA ia ko e siokita mo e ʻai pē hoto kita, ko e tōʻonga ia e fefine mo e tangata ʻo e ngaahi kuonga. Ko ʻete ʻalu ko ē ki he faaʻi kavei koula, te te lava ai ʻo maʻu ʻa e melino. Ē? Te lava ʻo maʻu e fiefia. He ʻikai ke ke kē koe mo ha taha ka ke nofo he faaʻi kavei koula. He ʻikai ke ke fakaʻilo koe ha taha. Ē? ʻI ngali ongoʻi ia ʻe au naʻa ku malanga ʻanenai ʻema polokalama mo Luseane ko. ʻE Tonga, ʻoku kiʻi ʻalu atu e fakaʻosinga e taʻu ʻoku ou fakatokangaʻi, ko e taʻu polokalama, ʻoku ou sio atu ʻoku ke kiʻi fakalongo mo ke fai mo ke pehē mai ke u tuku he ʻoku kiʻi tōtō ʻi he malanga. Mahalo ko au kiʻi lahilahi ʻeku fie malanga. Ko e mahalo naʻe ʻatu he potu siasi hoʻo malanga fakaʻosi taʻu ʻoku ke hanga ʻo kamata ke lahi hoʻo teuteu malanga, Palōfesa. Ka ko e moʻoni ʻaupito hoʻo fakamatala he konga ko ia. ʻA ia ʻoku tau sio atu foki ki he mahuʻinga, Palōfesa, ʻoku tau vakai atu ko eni ki he mahuʻinga ʻo e foʻi kaveinga ko eni ʻoku ta nofo ai. Pea ʻoku tau ʻi ai ʻetau fakaʻamu ko e ngā, he taimi ko ē te tau toe aʻu atu ai ko ē ʻo tau ʻunuʻunu mai ʻo aʻu mai ki he kau filōsefa he ngaahi kuonga ni, ʻo ʻiloa he ngaahi kuonga ni mo tau talanoa ko ia ki hono vavangaʻi ko ē sivilaise onoʻaho ʻe ʻilo pea mo e taukei. ʻE lava ke mahino lelei ʻaupito, ʻikai ke ngata pē heʻene hangē mahino kiate au mo e kau fanongo ko ē ʻoku tau muimui mai he polokalama. Pea lava leva ke tau fononga fakataha he ngaahi polokalama ka hoko mai ʻi he kahaʻu he ngaahi talanoa ko eni ki hono vavangaʻi ʻa e ʻilo pea mo e taukei he kau mahuʻinga ʻaupito ʻa e foʻi kaveinga ʻiate ia pē ʻi he konga ko eni. ʻA ia ka ʻoku ta aʻu mai eni ki he konga ko eni, pea ʻoku toe foki ʻeta foʻi toko ua ko eni ke hanga ʻo ʻomai e toko ua ko eni. Sai ke u ʻalu ki ai, sai ke u ʻalu ki ai Tonga, ē, ka ko e, kimuʻa ko ē ke u ʻalu ki ai, ko e meʻa naʻe talamai ʻe Helakalaitasi mo ʻAlisitōtolo. Ē, talamai ʻe Helakalaitasi, te tau kē pē mo tau pē ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ē? ʻA eni pē ʻoku tau sio pē tautolu ki ai. Ka naʻa ne toe talamai he taimi tatau, ko e tau ʻoku ʻi ai pea mo e taimi ke tuku ai ke melino. Ko e kē, ʻoku ʻi ai mo e taimi ke ʻoua ʻe fai e kē, kae fai e fakamāʻopoʻopo. ʻA ia ko e faʻahi kavei koula, ʻoku ne fai e fakamāʻopoʻopo ʻi he tau mo e kē kotoa. Pea sio ange ki he fuʻu ivi e meʻa. Kau hoko atu ake, toe tau foʻi toko tolu ē Tonga. Ka te ta haʻu ki ai ko e, ko e tokotaha eni, kae tuku ke u, ko Palato ena ia, ka te u ʻomai pē ko e laʻitā pē ʻe ua ke ta vakai ki ai, ka u tau laki ai ʻa Sokolatesi, ē? Pea ko ʻene sitiuteni ʻa Palato, pea ko ʻene sitiuteni ʻa ʻAlisitōtolo. Ko e ongo laʻitā pē eni ʻe ongo ua ko eni naʻe lava ke u hanga ʻo tuku hake, kae feʻunga pē ia, ko e ʻuhinga ko e tā ʻi vā, ē? ʻE Tonga, ko e tokotaha ko eni, naʻe haʻu ia, naʻe ʻikai ke haʻu ia he foʻi afo ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Ē? ʻO fēfē? Naʻe ʻikai ke haʻu ia Tonga he foʻi afo ko e talanoa pe ʻoku tupu mai e ʻū meʻa mei fē. Ē? ʻIkai. Naʻe haʻu he foʻi afo fē. Ē? Haʻu Sokolatesi he foʻi afo. Anga fakafēfē ʻa ʻetau fakaʻulungaangaʻi kitautolu ʻuluaki ia. Haʻu ia he ngaahi fakakaukau ko eni fakamōlale, ko ia naʻa ne fofoaʻi mai he kau Kaliki. Ko ia naʻa ne talamai ko e hā e faitotonu. Pea ne fakafehuʻi maʻu e tama atu he veʻehala. Haʻu ange, haʻu ange koe. Naʻa ke aʻu ki fē, pehē mai e tama. Ko ʻeku haʻu ki māketi, kiʻi tuʻu koe hena. Ko e hā e faitotonu? Ko Sokolatesi ia. Pehē pē ʻa e tama ia ko ia. Sokolatesi, kātaki muʻa kau ʻalu au ki māketi, pehē atu Sokolatesi. Foʻi hāfoua pē, ke ke tali mai, ko e hā e faitotonu? Faitotonu. Ē? Sio ange? Ko Sokolatesi ia ʻi Kalisi naʻa ne fuofua. Haʻu ʻo talamai. Kiʻi tuku atu muʻa e talanoa ia ke tupu mai e ʻū meʻa, ʻosi feʻunga ia, ʻai mai he kau tama ko ē. Te u ʻai e foʻi meʻa, hanga leva ʻe ia, ē? Pea ne pehē ko e foʻi meʻa ʻe lalahi ʻe ua naʻa ne ʻai. Kae fai ʻaki ʻene founga ko e fakafehufehuʻi. Ē, naʻe ui ko e Socratic method of dialecticism. Ē? Ko e hā ʻa e faitotonu, pehē mai e tama. Ko e faitotonu, kapau ko ʻete ʻalu ʻo fakatau ʻaki ha sēniti ʻe 10, pea ʻoku sēniti ʻe 5 e fakatau pea te fakafoki mai sēniti ʻe 5. Ki he tokotaha Naʻa ne ʻomai sēniti ʻe 10. Pehē atu ʻa Sōkalātesi, siana, ko ʻeku fehuʻi atu ko e hā e ʻuhinga, definition ʻe faitotonu. Fehuʻi atu au he ʻuhinga, talamai ʻe koe foʻi fakatātā, foʻi example ʻo faitotonu. Sio ange kia Sōkalātesi, ē, maʻalahi. Ko e meʻa ʻe taha ko ē naʻe mālohi ai ʻa Sōkalātesi, ko ʻene feinga ke ʻiloʻi ʻoku anga fēfē. ʻIkai ke tokanga ʻa Sōkalātesi ia ke tupu mai mei he vai mo e afi mo e hā fua mo e ʻea. ʻA Sōkalātesi ia ko ia naʻa ne fuofua fakatupu mai ʻa e foʻi fakakaukau pe ko e foʻi vavanga. ʻOku anga fēfē ʻetau ʻilo atu ha meʻa ʻo ʻilo ʻoku moʻoni. ʻA ia ko e epistemology ia. Ē? Ko e vaʻa ia ko e epistemology pe ko e ʻepisitemolousia hono ui fakatonga. Ko e kau tama ko ē kimuʻa ko ʻenau vivili pe ko e tupu mai e ʻū meʻa. Sio ki hē. ʻA ia ko ē naʻa ta talanoa atu taua ai pea u talanoa atu he tupu mai e ʻū meʻa ʻo talamai he kakai ia ʻoku taʻetui ʻOtua he ʻoku ou talanoa naʻe tupu mai mei he loto vai. Ē? Ke foʻi meʻa ko ia ʻa Tonga. Ē? Talamai ʻe Sōkalātesi ia, sai pē ia. Ka ʻoku ou tokanga atu au ia pe ʻoku anga fēfē, ʻa ia ko e foʻi meʻa foki ko ia ʻe tupu mai e ʻū meʻa ko e ontology, pe ko e ʻonitolosia, pe ko e cosmology. ʻI he vahevahe fakafilosofia. Talamai ʻe Sōkalātesi, mālō ia ʻoku lava he kau tama ko ē. Ko au ia, ʻoku anga fēfē hoʻo ʻilo ki he vai. Ko e vai ē. Ē? Pehē atu foki he tama ko ē, Sōkalātesi, ko e vai ʻoku viku hoto nima. Pehē atu ʻa Sōkalātesi, ʻoku ke ʻilo ʻoku viku ho nima pe ko e anga pē hoʻo fakakaukau ʻoku viku ho nima. ʻOku mātuʻu pē ho nima. Pea ko e ʻū fakaʻuhiʻuhinga ia, ko Sōkalātesi ia naʻa ne ʻomi ʻe ia ʻa Tonga, ke tau toe foki pē ʻo ʻai e taukei, kae ʻai ke matala lelei e taukei, he ʻilo he taukei, kae tuku, kae kiʻi fakasiʻisiʻi e vavanga. Ē? ʻA ia ko Sōkalātesi ia naʻa ne hanga fakatupu mai e tokāteline he saienisi mo e ʻū malaʻe fakatotolo ko e inductive. Ē? ʻA ia ko e deductive, ko e deductive ia naʻe fai mai he kau tama ko ē. Lī mai e fuʻu foʻi fakakaukau hypothesis lahi, kae toki feingaʻi ai ke ʻalu hifo ki he fakaikiiki. ʻA Sōkalātesi ʻe talamai, ei, tuku e ʻai mai fakavavanga pehē ia. Tau ʻai ʻe tautolu e fakaikiiki, ʻa ia fakaʻekeʻeke holo e justice mo e meʻa. Ko e hā e māʻoniʻoni? Pehē atu e tama, ko e māʻoniʻoni ko ʻeku ʻalu ki he temipale, pea u ʻulungaanga ʻo muimui ki he lao ʻo e sōsaieti pea mo e lao ʻa e kau Kalisi. Talamai ʻe Sōkalātesi, ʻikai. Ko e hā e māʻoniʻoni? Ē? What is virtue? What is arete? ʻA ia Sōkalātesi, ʻoku māʻoniʻoni ʻa e foʻi ʻulungaanga ko e faaʻi kavei koula, ko e ʻuhinga he ʻoku māʻoniʻoni pē ia ʻiate ia, pe ko e ʻuhinga ʻene māʻoniʻoni ko e hōifua ki ai e ngaahi ʻotua. ʻE sio ki he foʻi fehuʻi ko ia. Ē? Fehuʻi mālie. ʻOku māʻoniʻoni ʻa e ʻofa, ʻoku māʻoniʻoni ʻa e fakaʻapaʻapa, ko e ʻuhinga ʻoku māʻoniʻoni pē ia ʻiate ia, good in itself. Pe ko ʻene māʻoniʻoni he ʻoku finangalo mo hōifua ki ai e ngaahi ʻotua. Ē? ʻOku ʻikai ke toe fuʻu mamaʻo eni mei he foʻi malanga ʻe Tonga. Ka ko e tama ia Tonga, ē? Pea ko Sōkalātesi ena ka ta hoko mai. ʻIo, tuku atu Tonga kapau ko ha tānaki mai, kapau kei taimi ke ta hoko atu he lava pē tuku atu ʻa Palato mo ʻAlisitōtolo ke tau fou. Ko ia. ʻA ia foki ē Palōfesa ko e tuʻu ko e foʻi fakakaukau ko eni ʻoku mālie ʻaupito ē. Fakakaukau he tau ʻunu mai tautolu ia talanoa mei he fanga kiʻi meʻa ikiiki, ē? ʻA ia ko ʻene tuʻu leva ʻana ko ia ʻoku meimei ʻomi leva ia foʻi fakakaukau ko ia ʻo fakakau mai leva e ʻOtua ia ki heʻene fakakaukau. Hangē ko ē ʻoku ke tala mai. Pe ʻoku fakamatalaʻi e māʻoniʻoni ʻiate ia pē, pe ʻoku fakamatalaʻi ia ko e ʻuhinga ko e finangalo e ʻOtua ʻoku mālie ʻaupito e lava ke vakai ki ai, ē. ʻA ia ʻoku hangē ʻoku talanoa e tama ko eni pea ne toe fakafoki ʻe ia ia. ʻo toe ʻalu pē ia ʻo felāveʻi mo e ngaahi meʻa ko ē naʻa ta talanoa ki ai he ngaahi lotu. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa naʻe kamata ko ē fakatupu ia, kamata mei he ʻātakai pea toki haʻu leva ki he ʻOtua, pea ʻoku ʻi ai e meʻa ia ʻoku haʻu ia kamata mei he ʻOtua, heʻene maliu mai. Ka ʻoku mālie kiate au e vakai ki ai, Palōfesa, he taimi ʻoku fakakau ai ko ē ʻe Sokolotesi ʻa e ʻOtua he fehuʻi, he taimi ko ē ʻoku tau fakamatala holo ai e fanga kiʻi virtue, mo e fanga kiʻi hā fua e ʻū meʻa ko ia, ē? Ka te u fakafoki atu kia koe. ʻIo Tonga, ē? Talamai, ʻikai ke foʻi meʻa ko ē. Ko ʻene māʻoniʻoni, ko e ʻuhinga pē ʻoku māʻoniʻoni pē ʻa e faitotonu ʻiate ia. Pe ko e ʻuhinga ʻoku hōifua pea finangalo ki ai e ngaahi ʻotua. Ē? Ko e haʻu ia ʻa Sokolatesi naʻa ne ʻomi, pea ko e meʻa ʻoku ongoongoa ʻa Sokolatesi, ʻi he ongo foʻi fakakaukau ko ē ʻene ua, pea mo ʻene foʻi fakatātā ko ē ki hono fakakau mai e ʻOtua, ko hono toe ʻomi e fakakaukau e ʻOtua. Ē? Pea ko e meʻa ʻoku toe ongoongoa lahi ai, ko ʻene founga fakafehufehuʻi ko eni naʻa ku kiʻi ʻoatu e ʻū fakatātā ki ai. Socratic method of inquiry, pe ko e Socratic dialecticism hono ʻū ui holo. Ē? Ko e foʻi founga fakafehufehuʻi ko ē ʻa Sokolatesi, ko ia ʻi māmani naʻa ne hanga fai e foʻi meʻa ko ia ʻo fuofua fai. Teʻeki ke fai ia ʻe ha taha he sivilaise. Tatau pē pe ko fē ʻi heʻetau haʻu mei onoʻaho. Ē? Pea ʻoku maʻu ia ʻi he malaʻe ako kotoa pē he ʻaho ni. Pea ʻoku ngāueʻaki ia ʻi he fale hopo kotoa pē he ʻaho ni. Ko e Socratic method ʻoku ngāueʻaki he kau loea. Loea, ē? Meʻa, ko e founga kotoa e fakaʻekeʻeke e kau loea naʻa nau scrutinize ʻa e, ko e Socratic method. Pea ʻoku akoʻi pehē ia ʻi he ako he lao, he te ʻalu ako lao. Ko e kau saienisi ʻoku fai ʻaki e Socratic method. Ko e scientific method, that's Socratic method. ʻE sio ki he tukutuku laumeʻa, ki he ʻalaha kakala e ngāue ʻe taha ko eni. Pea mo e niʻihi kehe pē kuo ta talanoa ki ai. Ē? He ʻoku ne kapa, ko e meʻa kotoa pē ʻoku fai he kau faiongoongo ʻi māmani. Socratic method ia ē Tonga. Ē? Ko ʻetau ako e fakafehufehuʻi, ʻetau fakaʻekeʻeke ha taha, mo ʻetau talanoa ha taha, talanoa mo ha taha. Ē? Talamai he tangata filōsefa Falanisē ko ē ko Voltaire. ʻOku ke ʻilo e tangata, ʻoku ke ʻilo e tangata ʻi heʻene fakafehuʻi ha taha, ka ʻoku ʻikai ke ke ʻilo ʻi heʻene tali. Tau pehē foki ʻe tautolu. Ko e tika taha e tama ko ē ʻoku tika ʻene tali. Ē? Talamai ʻe Voltaire ia ʻoku ʻikai ke ke ʻilo ʻe koe e tama heʻene tali, te ke ʻilo ʻe koe ia ʻi heʻene māsila mo ʻene mataotao he fehuʻi. Ē? ʻOku tau kei ako tautolu ia ki he meʻa ko ia. Fai ʻa e ʻū faleʻi pē kiate au ʻi he fakalele ʻetau polokalama ke u tokanga ki he meʻa ko ia ke sai pē pōtalanoa Tonga kau tokanga ki ai ngaahi fehuʻi mahuʻinga ko e ʻū faleʻi mai pē ʻetau meʻa loa. Ka ko au foki ia Tonga, ka ko u talaange, te u feinga ki ai ka ko au ʻoku ou lahi talanoa pē au ia. Ē? Hangē ko e kau tama ko ē ʻoku ou fai. Pea ko u fale pē he ko ʻeku ʻuhinga eni Tonga. Ko u fiu au ia hono fehuʻia ʻa e kau ako he ʻū malaʻe ko ē mo e ʻū konifelenisi ʻoku ou ʻalu ai pea ko u fakaiku au ke ʻa mo nautolu. Ko e ke toe ha pālangi mo ha Tonga mo ha Siapani mo ha meʻa he ʻoku fakafekiki, he ʻoku fai atu e meʻa pea ko u feinga ke tuku, ke fakaholoholo, kau feinga pē ke u ako pē e talanoa pea fakahūhū atu e meʻa naʻa faifai kuo ʻita kau tama ko eni ʻoku ʻomai ke fakaʻekeʻeke ʻetau meʻa, haʻaku hanga scrutinize nautolu. ʻOku ʻikai ke nau toe feohi nautolu polokalama. Polokalama. Ka ko e moʻoni, ka ko e moʻoni ia ʻe Tonga ʻo pehē. Ko e lahi ange ko ē ʻete ʻilo mo ʻete poto he fehuʻi. ʻA ia naʻe ui ai ko ē ʻa Sokolatesi, naʻe ui foki ko e māʻuli, ko e midwife. ʻA ia ko e pehē ʻa Sokolatesi, ko e hā e meʻa ʻoku ke pehē ai ko e midwife, ko e tamai Sokolatesi. He ko hoku fatongia ke fakafanauʻi mai e ʻilo. Ko e mitiuaifi ʻoku ne hanga ai e faʻē ke fānau mai, ko au ʻoku ou feinga he ʻilo mo e poto ke aʻu ki tuʻa. Ē? Ka ko e pehē leva he tangata ko ē ko Sisirō ko ē. Ko Sisirō ko e taha pē kau filōsefa pehē. Ko Sokolatesi ʻa e fuofua Kaliki naʻa ne ʻomi e ako mo e saienisi mo e filosofia mei hēvani. Te kau tama lahi naʻa nau lau pehē pē ka ʻoku ou manatuʻi ko Sisirō. ʻA e tama ʻe taha ko hai ka ʻa ia Sisirō. Ko Sokolatesi naʻa ne ʻomi e ʻilo mo e poto mo e ako mo e saienisi mo e filosofia mo e hā fua mei hēvani ki māmani. Ko e ʻuhinga ko ʻene faʻahinga sīpinga. Lue te mou fetaulaki mo e tama ʻo fakatovave atu ke ʻalu ʻo kaukau tahi taʻofi, kae fai hono fakaʻekeʻeke. Ko e hā e māʻoniʻoni. Ē? Pea ko e taukei ia. Feingaʻi pē ʻe ia ʻe Tonga, ke ne ʻilo e taukei, he ko e hā ni. Naʻe tui ʻa Sokolatesi ko e ʻilo mo e poto, ʻoku haʻu ia ʻi loto ʻiate kitautolu. Sio ki he innate theory ʻa Sokolatesi. Naʻe ʻikai ke tui ʻa Sokolatesi ia ʻoku maʻu pē he taukei, ʻoku tui ia ʻoku haʻu ia mei loto ʻia tautolu. Ko e foʻi dialogue ko ē ʻa Plato ko ē ko e Mino, ē? Naʻe hanga ai ʻe Plato ngāueʻaki ʻa Sokolatesi foki ko ʻene mouthpiece ia. Ke ne fakaʻekeʻeke ʻa e kiʻi pōpula. Ko e feinga ʻa Sokolatesi ia Mino, ke fakamoʻoniʻi, ko e kiʻi pōpula eni ʻikai ke ako. Kae fakaʻekeʻeke pē Sokolatesi ia ke fakamoʻoniʻi, ʻoku ʻi ai e ʻilo ia mo e poto ia naʻe haʻu ia, ʻa ia ʻoku tau haʻu he DNA hono ui ʻa e ʻaho ni pe ko e haʻu he toto. Innate knowledge. ʻA ia Sokolatesi, kapau ʻoku lele ʻa e foʻi tapatolu ko ē. ʻOku ke pehē, ko e hā e foʻi laine ke lele he, ʻikai pē pē sale. Kohiʻi ange he, kohiʻi he. ʻA ia te ke fēfēʻi ke toe maʻu ai foʻi tapatolu, pehē atu ʻe masiʻi. Kolosi atu he laine, maʻu e tapatolu. Ē? Pehē atu leva Sokolatesi ia kia Mino. Mino sio ki hē, naʻe ʻikai ke hanga ako. Ko e foʻi ʻilo pē naʻe nofo pē ʻi loto ʻo masiʻi. Ē? Ka ke sio ki he ʻū meʻa mālie naʻe fofoaʻi mai he tokotaha ko eni Tonga kau fakafoki atu ko e ke u lave ʻe tataʻa ʻi vā pe ku ʻova, pe ku kei taimi ke u toe talanoa kia ʻAlisitōtolo ka pe ʻikai fakafoki atu kae hā hoʻo lau. ʻIo, ʻe Palōfesa, ʻoku ou tui mahalo ʻoku mālie foki pea ʻoku fakalata e talanoa ko ē kia Sokolatesi. Ka ko e ʻuhinga ko e tataʻi vā tau, ʻosi e tataʻi vā he taimi ni. Kae malava pē kapau te ta fakaʻosi ʻaki ʻa e foʻi tokotaha pē he ʻikai ke lava lōua e ongo tama. Ko e mahalo pē te ta lava pē ʻo fakaʻosi ʻaki ha foʻi taha pea ta ʻosi ʻaki ʻeta polokalama he taʻu ni. Mālō Tonga, mālō, mālō, ko e toe ʻomi e faingamālie ko ia. Ko e ta ʻai fakavave pē ʻa Palato, he ʻoku lahi e ʻū meʻa mālie kia Palato, ka ta toki toe hoko kia Palato ʻi heʻeta ʻalu ki he 2002, heʻeta polokalama ʻe tau foki mai, 2020, mā 20. Mā 22, sorry, si. Mahalo ke ngāue pē foʻi ʻakau. ʻE hoi mo tau kāinga, naʻa ku kiʻi meimei overdose ko e foloalaʻi ʻeku foʻi ʻakau. Pea ko ʻaneafi ia ʻoku ʻikai ke tonu ʻeku fakakaukau ke, ko e mālō pē ʻikai ke lelaki au ki falemahaki. ʻO mei fehālaaki ʻema polokalama mo Sylvester, mo Tonga. Ka ko e haʻu kia Palato, kiʻi fakanounou pē. Ko e foʻi fananga mālie ʻa Palato ʻoku ui ko e Allegory of the Game. Ē, ko e foʻi fananga, pe ko e foʻi, hono foʻi talatukungutu. Fekauʻaki mo e ʻana, mo e foʻi ʻana, foʻi game, ē? Pea ko e feinga pē ke fakaʻosi ko ē. Pea pehē leva ʻe Palato. Ko e foʻi ʻana ko eni, ʻoku ʻi ai e foʻi ava hono foʻi ngutu ʻo ʻalu ki tuʻa pea ʻoku hulu mai e laʻā ai. Ko e allegory of the game. Pea ko e leva e kau pōpula ʻoku nau ʻi loto, ē? Ko e mālie, ko e kau pōpula, ko e mahalo ko e meʻa ʻoku meʻa mai. ʻIo, ko ʻeku sai. Pea ko e kau pōpula. ʻOku haʻi nautolu ia ʻo nau tangutu he taʻu ʻe fiha ʻo sio pē ki he holisi ʻoku haʻi pōpula nautolu. Ka ʻoku ulo e afi, tatala ʻoku nau sītuʻa ki he laʻā, ʻA hulu mai laʻā, pea ʻoku tafu e afi, ʻo nau sio pē nautolu ki he holisi, nau sio pē ki honau ʻata. Ē? ʻI heʻenau tangutu. Pea pehē leva ʻe Palato, ko e kau pōpula ko ia, ʻoku ʻikai ke nau sio hangatonu nautolu ia ki he maama. Ka ʻoku nau pehē pē nautolu ko e, ʻio, ʻoku tafu e afi pea ʻoku nau sio ki he holisi, pea ʻoku nau sio pē ki hon, pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku ngāue ʻi mui honau tuʻa, pe ko hai ʻoku haʻu ʻo fai haʻane ngāue ʻi mui. ʻOku pehē nautolu ko e meʻa pē ʻoku moʻoni ʻa e ʻata ko ia, ʻa e ʻata ko e kakai ʻoku nau, pea toe huluʻi mai foki e laʻā mei mui he tuʻa kakai ko ia mei he ngutuʻi ʻana. Ē? Ka ʻoku nau, ko e meʻa pē ʻoku nau sio ki ai ko e holisi. Ko e holisi ʻo e ʻana. Pehē leva ʻe Palato, ko e anga e moʻui ʻa e tangata. ʻOku ʻikai ke tau sio tautolu ia ki he moʻoni, ʻa e haʻu ʻa e laʻā, ko e ngaahi ʻata pē ʻoku tau sio ki ai. Kae ʻoleva kuo hā. Pea pehē leva ʻe Palato, kae ʻoleva kuo tau ʻalu mei, ʻa ia ko e taukei ē, ʻa ia ko e foʻi fakatātā ʻa Tonga ko e taukei ē. Ko e tau meʻa ʻoku tau sio fakaʻaho ai mo e tau taukei mo e meʻa, tā ko e fuʻu ʻata pē ia, ʻoku ʻikai ke real ia. Ē? Ko e ʻata pē ia ʻoku meʻa ʻoku ngāue holo hotau tuʻa ʻi he hulu mai e laʻā mo e ulo ʻa e afi. Pehē leva ʻe Palato, ko e tau moʻui ia, ʻoku tau sio pē he ʻū ʻata pea ko e taukei ia. ʻIkai ke tau ʻilo ʻe tautolu ia ʻoku toe ʻi ai ʻa e ʻata ia ʻo e ʻū meʻa ko ia ko e meʻa ia ʻoku moʻoni. Kae ʻoleva kuo ke hū ki tuʻa vete ho seini. Pea ke hū ki tuʻa mei he ʻana ʻo ʻalu ʻo sio ki he laʻā. He ko e meʻa ia ʻoku ke sio ai ko e ʻū ʻata pē. ʻA ia ko e ʻuhinga e ʻū ʻata ko ia ko e meʻa pē ʻoku loi. Ko e taukei ia ko e loi. Ē? Ka ne pehē leva, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻū meʻa moʻoni ia ʻoku haohaoa, ʻa ia ko ē naʻa ne ui ko e world of forms. Kae ʻoleva kuo tau mavahe, ʻa ia ko e pehē atu ko ē, ʻe Palato, ko e ipu ē, tama ʻe Palato. ʻIo, ko e ipu ia ko ia, ko e ʻata ia ʻo e ipu ko ē ʻe taha ia ʻoku tuʻu ia he māmani ʻe haohaoa. ʻA ia pea ko e fakatuku pē Tonga kae tuku atu. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau sio ai, ko e peni, ko e pepa, ko e tēpile, ko e ʻata pē ia ʻo e meʻa, ʻo e tēpile mo e peni mo e pepa ia ʻi he foʻi māmani haohaoa ʻa ia ko hēvani ʻa e tau fakalea mahino. ʻA ia ko e aofangatuku kae tuku atu, ʻoku tala mai ʻe Palato, ko e ʻū meʻa ʻi māmani, ko e tupu mai ia mei he foʻi māmani ʻo haohaoa, hangē ko e puleʻanga. Tamai, ko e form of government tamai ʻe Palato. So ko e form of government ko ena. Ko e ʻata ia matelie fakamāmani ia ʻo e form of government ʻi he haohaoa. ʻA ia ko e haohaoa, ko e tau ʻalu ia ki he fakaʻuhiʻuhinga, ko e tau ʻalu ia ki he vavanga, ko e māmani ia ʻo e thinking haohaoa. Ē? Ka te u fakaʻosi ʻaki ʻa Tonga, mālō. Ē? Palōfesa, ʻoku ou tui ko e fakakaukau ia mahuʻinga pea neongo te ta toe hoko atu pē ia Palato he taimi ko ē te ta foki mai ai he polokalama he taʻu foʻou. Ka ʻoku ʻuhinga ka ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e foʻi, ʻoku hangē pē ha kiʻi foʻi taste lelei mo melie, ke tau mātuku ʻaki mo hota kāinga fanongo he polokalama Vavangaʻi e ʻIlo, ʻa e Sivilaise. Ko e ʻuhinga ke tau foki mai ko ē he taʻu kahaʻu, tau kei manatuʻi lelei pē ʻa e ngaahi fakakaukau mo e ngaahi talanoa ko eni he tau ngaʻunu mai ʻo toe fuʻu ofi ange he taimi ni ki he ngaahi, ke mālie ko ē ngaahi fakamatala ko eni. ʻA ia ʻoku ou tui mahalo he, ʻoku totonu foki ke tau fakakaukau lahi ki ai ke, hangē ko e fakakaukau ko eni kuo ʻomai ʻe Palato. ʻA ia ʻoku ne hanga ia ʻo ʻomai e foʻi fakakaukau. Mahalo pē ko, naʻa ʻoku ʻi ai pē ha tokolahi ʻa tautolu, ʻoku kei kohu pē tautolu ko e foʻi meʻa moʻoni ē ʻoku tau fakakaukau ki ai, ka ko e foʻi ʻata pē foki ia ʻoku tau fetakai tautolu ai. ʻIkai pē ke lava ia ke toʻo e foʻi meʻa ko ē, ʻoku ʻasi pē he tau sio he ngaahi talanoa politikale mo e ngaahi hā fua e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi hotau fonua. Ko e hā pē kiʻi foʻi ʻata ko ē ʻoku te pehē ko e moʻoni ia, te piki mate, piki tae ʻo fakapikiki ai. Kae ʻoleva pē ke hangē ko e lau ʻa Palato. Kae ʻoleva pē ke te hū ki tuʻa toʻo e seini pea sio ki he laʻā ke te ʻiloʻi. ʻO sio ki he meʻa totonu. Ki he meʻa totonu ko ē ʻoku ne fakaʻata mai meʻa naʻa te pehē ko e moʻoni pē ia, ē? Ka ʻoku mālie ʻaupito ʻa e fakakaukau ko eni, pea ʻoku te sio atu ki he loloto ko ē ʻa ʻenau fakakaukau, ʻenau vavangaʻi ko ē sivilaise ʻilo. Ka ʻoku ʻuhinga ko ʻeta taimi ē Palōfesa, ʻoku ou tuku atu kiate koe ke fakamāʻopoʻopo mai ʻeta polokalama pea ta fakaʻosi leva, ko e ʻuhinga ko ʻeta taimi vā. Mālō Tonga. Ko e meʻa pē ʻoku ou fie lave fakaʻosi atu ki ai, kae tuku atu. Ko ʻetau aʻu mai eni ki he ongo tangata, teʻeki ai ke ta ʻalu kia ʻAlisitōtolo he tau talanoa. Ki he tupu mai mo e fakatupu mo e ta aʻu mai eni kia Palato. Ka ko Palato mo ʻAlisitōtolo, mahino pē ko ʻena faiako ʻa Sokolatesi. Ē? Ko Palato mo ʻAlisitōtolo naʻe ngāueʻaki ia he lotu fakakalisitiane he Siasi Katolika he ko e fuofua siasi ia. ʻI he ʻū senituli lahi, talu e mapuna e lotu fakakalisitiane, ʻo haʻu pē ʻo aʻu mai ki he senituli 17, 18, toki makape hake ʻū fakakaukau fakasaienisi. Ka ko ʻetau haʻu, ko e meʻa mahuʻinga pē ʻoku ou fie lave atu ki ai. Kamataʻaki e ngāue kau filōsefa mo e kau teolosia ʻo e Vatikano ʻa Palato, pea nau hiki mei ai kia ʻAlisitōtolo. Sio ki he foʻi fakatātā ko eni Tonga. Ko ʻenau talanoaʻi ko ē ʻa e māmani haohaoa mo e māmani hēvani. Manatuʻi ko e ʻū meʻa ko ia haʻu he Tohi Tapu ko e tohi. Haʻu he Tohi Tapu ko e siasi naʻa nau fai kātoa hono faʻu e ʻū meʻa ko ia. Siasi Katolika, ē? Mei he kamata. Kamata mai mei he kau ʻaposetolo. Ko e kau tama kātoa ko ia naʻa nau ako kātoa e kau Kalisi. Pea toe ʻi ai mo e foʻi mūmeni ʻe fā lalahi. Te u toki talanoa ki ai naʻe mapuna hake ia ʻi he tuʻa ʻo ʻAlisitōtolo mo Sokolatesi pea mo tefito kia Palato mo ʻAlisitōtolo. ʻA ia ko e mūmeni ia naʻa nau toe hanga ʻo uesia e tupu e lotu fakakalisitiane, ka ko e kau ako kātoa ʻa Palato mo ʻAlisitōtolo. Pea ko e ʻuhinga ko ē naʻe kamata ai e siasi, ko e ako ko ē meʻa ko e tokāteline, ko e ako e meʻa ko e ako, ko e ako e meʻa ko e saienisi ʻi he loto Vatikano. Naʻe muimui ki he lau ʻa Palato pea mo ʻAlisitōtolo. Ē? Mālie ʻaupito ia. ʻOku ʻikai ke sio fakakaukau Tonga he ʻū malanga ʻoku nau tala mai ko ē, ko e kau Kalisi, ko e ako, ko e hā, ē? Ko e ʻū malanga kotoa ko ia. ʻIkai ke nau ʻilo nautolu ko e ʻū meʻa lahi lotu fakakalisitiane ko e fakakaukau ʻa Palato mo ʻAlisitōtolo. ʻI he talanoa tokāteline, pea aʻu ki he talanoa. ʻA ia ko e foʻi kulupu ko ē fā kau fakaʻosi ʻaki nau tupu kātoa mai meia Palato mo ʻAlisitōtolo. Ko e kau Stoics, naʻe ui nautolu ko e kau Stoics, ko e kau Epicureans, ko e kau Skeptic, mo e kau Cynicism, kau Cynics, ē? Ko nautolu ia naʻa nau hanga ʻo lōmaki e kamata e lotu fakakalisitiane hono akoʻi e kakai. Ko e kau tama ē, ngaahi sukulu ko ē, ko ʻenau mapakipaki mai mei he ʻEkatēmia ʻa Plato, pea mo e Lyceum ko e ongo ʻunivēsiti, mate ʻunivēsiti ko ē, ʻEkatēmia ʻa Palato, toe fokotuʻu ʻe ʻAlisitōtolo ʻene ʻunivēsiti ko e Lyceum, toe mate mo ia. Tupu mai leva e fanga kiʻi vaʻavaʻa ko eni mei ai. Ē? Hangē pē ia ko e tuʻu ko ē ʻa ʻAtenisi, mei mate ʻa ʻAtenisi, ka ʻoku kei moʻui siʻisiʻi pē. Tupu mai leva e Loʻau mo e afo mei ʻAtenisi. Ē? Ka te u fakafoki atu Tonga, ʻoku ou fakamālō lahi. Mālō ʻaupito e Palōfesa, ʻa e fakatalanoa mālie ko ē ʻoku fakahoko he ʻaho ni. Pea ʻoku ou fakamālō lahi ko e ʻuhinga ko e lava ke kakato ʻeta polokalama ko ē ʻoku fakahoko ki he taʻu ko eni. Pea pehē foki kiate kimoutolu e kāinga ʻoku mou fanongo mo mou muimui mai heʻetau polokalama, ʻAlaha Kakala e Ngoue, ko hono vavangaʻi e sivilaise ʻo onoʻaho. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu heʻetau kau fakataha. Pea mo e fakaafeʻi atu pē, te mou toe meʻa mai pē ʻi he taʻu kahaʻu, taʻu foʻou, ʻi he taimi ʻe foki mai ai e polokalama, ʻo toe hoko atu, ke tau hokohoko atu ʻi he kau tangata ʻiloa ko ē mo hono talanoaʻi ko ia ʻa hono vavangaʻi e sivilaise ʻo onoʻaho. Pea kapau ko ʻema polokalama fakaʻosi eni ki he taʻu ni, hangē naʻe fakahoko atu ʻe he Palōfesa, pea ʻoku ma ʻoatu ai pē talamonū kiate kimoutolu, ʻofa ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia, mo ha taʻu foʻou monūʻia, ʻi he taʻu ko eni, pea pehē foki ki ha taʻu fakafiefia ange ʻe taha ʻi he taʻu foʻou na. Mālō ʻaupito, Palōfesa, pea ko e ngata ia e polokalama ko ia ʻo e ʻAlaha Kakala Ngoue, pea mo hono vavangaʻi e sivilaise ʻo onoʻaho ki he taʻu ko eni, ka mou meʻa ā, tau toki felōngoaki ʻi he taʻu foʻou. Mālō ʻaupito Tonga, ʻoku ou fakamālō atu kiate koe, tataki mai ʻeta polokalama, mo kau mai mei Aotearoa. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate koe, ʻofa lahi atu ki he houʻeiki mo hotau kāinga ʻoku meʻa mai, mo kinautolu te nau meʻa mai.